Ẹdo, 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 Ẹdo hia wa la rre o. Ẹdo hia wa bẹdẹ nẹ. Ẹdo hia wa la rre o, Ẹdo wa si koko o. Ẹdo wa la rre ne a do tọ ghe ọmwa o. Ẹhẹn, ẹghẹ ogamwẹ ọghe Ẹdo ẹre a ye na. Wa hia bẹdẹ nẹ, itu okpia, itu okhuo, wa bu owiẹ, wa bu avan, wa bu ota, da ẹvbo ne uwa ye. Erriọ ọghe ne uwa hia o. Ẹhẹn, deghẹ owa ma, deghẹ odẹ ma. Ẹhẹn, avbe etẹn mwa ni ghe rre, wa bu khian o, ẹse wi. Eni wa ni rre owa, wa tota o, na gu Osa, ẹghẹ ugamwẹ Osa a ye na. Igie otu uwa hia fẹ, ẹvbo ni rre owa, deghẹ owa ma vbe owa, Ẹdo ni vbe rre isi, de uwa ya vbe ma vbe isi, de owa ma, de odẹ ma, ebaba ma, iye ma, emọ ma, amwẹ ma. Ẹhẹn. Avbe ekpọn Osanobua o, Ẹdo hia, Isẹlogbe. Isẹlogbe o, Ẹdo. Ẹdo hia, Isẹlogbe. Ogbe isẹ na. Wa hia be emwi ukpo o. Wa hia be ukpọgbọn o. Avbe ekpọnmwẹ Osa uhunmwu isẹdẹ nẹ, ma ya fẹ ne ọ dugie vbe emwa na uzọla uzọla. Ekpọnmwẹ Osanobua ye dagbọn ma ya fẹ o, wa bu khian o. Wa bu khian o, wa Isẹlogbe o. Greetings to all people, Edo people and all other people inclusive. Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are. We thank God for yet another day, another week, another month, another year. We thank God for this new year. Unto all, I say Happy New Year. Happy New Year to you, our people, God's people, people of our nation, people of our world. Happy New Year to you. We thank Almighty God for bringing our lives to see this day. We thank Almighty God for bringing our lives to a new year. This is the year 2022. God led us through 2021 and brought us to see another year. We are grateful to God. So on behalf of all people with whom we work, on behalf of all people in the Edo Media Ministry, on behalf of all people of the Edo Shepherds Forum, we say welcome to another year. Welcome to another year. Happy New Year to you all. We are here again to begin a new year. And today we want to start with a worship hour. We want to start by worshiping God. So we'll see what God has in store for us for a new year. Emwa ya fẹ ma gba guan mwa na. Ye egbe eni ọghe iran ya fẹ mu egbe rre otọ ya khama uwa wẹ Isẹlogbe. Ivbi Ẹdo ya fẹ ma gba mu ugha orhiọgbẹ na gbọ, na tie Edo Media Ministry. Iye ne iran hia ya gbe obokhian ne uwa ya khama uwa wẹ Isẹlogbe. Eni ọghe ọmwa ne ma gie ohẹn, gie ohẹn, na tie Isuọmwa ọghe Ẹdo, Isuọmwa ọghe Ẹdo, ne ma ya mu ugha orhiọgbẹ na gbọ. Iye egbe iran hia, iye ne iran hia fẹ ya khama uwa Ẹdo Isẹlogbe. Avbe ekpọnmwẹ Osanobua ye ẹdẹ nẹ na, ogbe isẹ na nọ. Ẹhẹn. Isẹ, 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 ọ gha logbe dọ, ọ isẹ logbe. Ukpo ẹ ma ya miẹn isẹ, ma ya miẹn ubanmwẹ, ma ya miẹn erhunmwu. Isẹ, isẹ, isẹ. Ẹghẹ na, ọ ẹghẹ ugamwẹ ọghe Ẹdo. Ẹghẹ ugamwẹ ọghe Ẹdo. Uzọla uzọla, ma vbe rhie ẹghẹ ye otọ na vbe ya gu Osa. Na vbe rhie ẹghẹ ye otọ na ya ta ẹmwẹ Osanobua. Ọ wa la rre na do gu Osa, rhunmwuda Osa ma gbe. Wa la rre na do gu Osa, wa la rre na do gu Osa, Osa ma gbe, Osa ma gbe. Wa ya la rre, wa la rre na do gu Osa. Wa ya la rre o, wa la rre na do gu Osa, Osa ma gbe, Osa ma gbe. Ẹghẹ ugamwẹ ọghe Ẹdo a ye na. This is the Edo worship hour. Edo worship hour was started about 3.5 years ago by the Edo Shepherds Forum. Shepherds means pastors of Edo. They started this forum so that we can be using it to worship God in Edo language as well as other languages. So this is the Edo worship hour. We invite all people to come that we may worship God together. Now let us pray to start. Okay, and here we go, so. Vbene Erha, kevbe ọghe Ọmọ, kevbe ọghe Orhiọn Ne Ọ Huanrẹn. Isẹ, Nọyaẹnmwa, Osanobua, Osanobua ne ọ ya agbọn kevbe ẹrinmwi, Oghodua ne ogie. Wẹ ọ bu uwa, wẹ vbe Oghodua ne ọ mwẹ ẹtin hia, wẹ vbe Nọyaẹnmwa, uwẹ si u, uwẹ si u, uwẹ si u, ye ẹdagbọn ima hia fẹfẹfẹ. Uwẹ sẹ ye agbọn na ne u yi, u na mu ne ima ne evba na agbọn. Uwẹ sẹ ye ọma ne ọ rrọọ, uwẹ sẹ ọfurre ne ọ rrọọ, uwẹ sẹ ye afiangbe ne ọ rrọọ, uwẹ sẹ ye alaghodaro ne ọ rrọọ, uwẹ sẹ ye ẹtin ne ọ rre agbọn, uwẹ sẹ ye igbegbe ne ọ rre agbọn, uwẹ sẹ ye irẹnmwi kevbe iruẹmwi, ẹwaẹn ne ọ rre agbọn na ya khian vbe agbọn na, a wẹ ya fẹ obọ wẹ hia ye. Ukpo gberra, ukpo vbe na vbe rre, ukpo ọgbẹn ghi vbe la na. Ma vbe rhie emwa na, na vbe do suẹn iwinna na re ru, na re ru kẹ, na ma re ru fo. Eni wẹ nọ o, ẹtin wẹ nọ, Osanobua ne Oghodua. A gha ru ọghe a kevbe ọghe ne egbe mwa. La ogie ẹtin, ẹtin ogie a gu ma rrọọ, ẹwaẹn ọ gha gu ma rrọọ, ẹgie ẹtin fu mwa, ẹgie ẹwaẹn wu mwa, na ya ru ọghe uwẹ ne Osanobua. Emwikemwi ne ọ degbe odẹ na ghẹ ru ọghe uwẹ ne Osanobua, u tobọ biẹ hin odẹ rre. Ne ima miẹn aro ya gu uwẹ, ne ima miẹn aro ya ru ọghe uwẹ ne Osanobua. Vbe eni Jesu Kristi, vbe eni Jesu Kristi, vbe eni Jesu Kristi. Ma nẹ do, ma vbe si koko, ma ugamwẹ na, ma ye emwi ọvbehe vbe ẹdẹ ọvbehe, ukpo na na rre odaro, ẹ na rhurhurhu. Vbene ima vbe kpọnmwẹ uwẹ ẹse na hia gu ima do sẹ, ne ima vbe rinmwian lahọ wo, ne u rhie ima obọ vbe la ukpo na vbe dọ, vbe ọ fu egbe kevbe egbe na mwẹ. Ne u rhie uyi ruẹ ma vbe ẹdagbọn mwa, ne u rhie ọghọ ruẹ ma vbe ẹdagbọn mwa, ne u rhie ẹtin ruẹ ma vbe ẹdagbọn mwa, ne u rhie iyobọ ruẹ ma vbe ẹdagbọn mwa, ne u rhie afiangbe ruẹ ma vbe ẹdagbọn mwa, ne u rhie atọmọ ruẹ ma vbe ẹdagbọn mwa, Osanobua. Ne agbọn na lẹga mwa, ke Ẹdo ke ọvbehe hia fẹ, ne hia vbe ma, ma vbe ma sa yọ, ma vbe ma atọmọ, ma vbe ma afiangbe, ukpo na na la na. Obọ wẹ ọ ye o, wẹ ọ yan ẹdẹ, wẹ ọ yan asọn, wẹ ọ yan avan, Osanobua. Eya gha ma ne ima o, u ne erhunmwu ma, u kpasẹ yọ o. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Isẹ, wa hia wẹ isẹ o, isẹ. A vbe kpọnmwẹ Osanobua. Ọ ya bọ khian owa ne ọ ghi rre lori Iyamu ke ọtẹn ma ghe Francis Igiebọ. Ẹhẹn, wa bọ khian, wa bọ khian, wa bọ khian. Wa tie ẹbọ vbe rre orhiọn tota o. Iruẹmwi ọghe ẹdẹnẹ, iruẹmwi ọghe ẹdẹnẹ, ọre ebo mu hẹn, uwu irẹn yan ogie, uvbi gbe ya sẹ uvbi ọkpa rọvbugie. Iruẹmwi ọghe ẹdẹnẹ, ọre ebo mu hẹn, uwu irẹn yan ogie, uvbi gbe ya sẹ uvbi ọkpa rọvbugie. God's word for today. God's word for today is in Genesis 28:10 to 19. Genesis 28:10 to 19 is God's word for today. We are going to read it now. If you have your Bible, turn with me to Genesis 28. I will read it in English and Edo. Genesis 28. Wa hia ni tota, wa i da họ o. Ma ye ebo tie vbe Ẹdo tie ẹre. Genesis 28:10. And Jacob went out from Beersheba and went toward Haran. And he lighted upon a certain place and tarried there all night, because the sun was set. And he took up the stones of that place and put them for his pillow and lay down in that place to sleep. And he dreamed, and behold, a ladder set up on the earth, and the top of it reached to heaven. And behold, the angels of God ascending and descending on it. And behold, the Lord stood above it, and he said, I am the Lord God of your father Abraham, thy father, and the God of Isaac, and the land wherein thou liest, to thee will I give it, and to thy seed. And thy seed shall be as dust of the earth, and thou shalt spread abroad to the west, to the east, to the north, and to the south. And in thee shall all the seed of the earth be blessed. And behold, I am with you, will keep thee in all places whithersoever thou goest, and will bring thee again into this land. For I will not leave thee until I have done that which I have spoken to thee of. And Jacob awaked out of his sleep, and he said, Surely the Lord is in this place, and I knew it not. And he was afraid and said, How dreadful is this place! This is none other but the house of God, and this is the gate of heaven. And Jacob rose up early in the morning and took the stone that he had put together for his pillow and set it up for a pillar and poured oil upon the top of it. And he called the name of that place Bethel. But the name of that city was called Luz at the first time. We'll stop reading it there now. May the Lord add his blessing to his word, to the reading of his word, through Christ our Lord. Amen. Ebe umuhẹn na tie Genesis, uwẹ yan ogie, ke uviẹn gbe kpa ya sẹ uviẹn ọkpa rre ogie, u da họ o. Jacob na ba ẹre ukhunmwu, ọ na kpa vbe Beersheba rre, ọ na mu uhunmwu da ẹvbo na tie Haran. Ọ ghi sẹ akọkpa ne ọ fu rre, ọ na lovbiẹ evba ẹdẹ asọn ohoho. Rhunmwuda vbo, owẹn keghi do kun. Ọ na si avbe ikpokuta ne ọ rre evba, okuta ne ọ na si koko, ọ na ya ru uko uhunmwu. Ọ na lovbiẹ, ọ na mu yan uko uhunmwu ni. Evba ọ na mina, ọ na miẹn igbalaka, ọ na kotọ wa rrie iso. Ọ na miẹn wa ba ehi ọghe Osanobua, iran wa vẹ ye vẹrre vbọ, iran hiẹn yo hiẹn rre. Ọ na dẹghe odukhunmwu, ọ na ta aro mu, ọ na dẹghe odukhunmwu, ọ na miẹn Osanobua. Ẹdẹ yan Osanobua na khama rẹn wẹẹ, mẹ ọre Osanobua ọghe Abraham ne erha, kevbe ọghe Aizik ne erha. Otọ na ne uwẹ ye na ne u viọ owẹ yi na, mẹ ọ vbe yan rẹn, ya rhie nuẹn o, ya ya nuẹn. Erriọ vbe nọ ni vbuẹ ne uwa vbe biẹlẹ, otọ na khian vbe gha ọghian. Ọ do ye vbe wẹ ivbuẹ iran do gha bun, ọ ye vbe ikpe kha do otọ na sẹtin ka. Iran gha vẹ ye ovẹrre, a rrie owu owiẹ, iran vẹ ye ovẹrre, a rrie owu ota. Kevbe otọ ehan, iran i yan hia fẹfẹfẹ. Vbe uwu wẹ ẹgbẹ hia fẹ ne ọ rre uwu ota agbọn, iran na miẹn afiangbe. Isẹ. Ghe nian, mẹ gha vbe mudia ke uwẹ ya deba ruẹ. I gha ya suẹ khian vbe eke ne u rhirhi la. Ya vbe suẹ yo, ya vbe suẹ rre, e de wẹ egbe rhie wẹ a die otọ na, ne uwẹ ke kpa. I khian suẹ ra hiehie. Sokpan wẹ emwikemwi ne I ho ne ẹdagbọn wẹ, I ho ẹre nẹ. Ẹ Jekọb na rhie ọkpa gbe vbe owiẹ, vbe uwu ovbe, ọ na kha wẹ, iye, iye, Nọyaẹnmwa rre emwa na o, mẹ ma te rẹn. Afianma na gha fian na gha guọ. Ọ na wẹ, erriọ emwa na ye ra? Iye ọna iran ọvbehe o, owa Osanobua na wa khin. Jekọb na kpaegbe vbe owiẹ fio. Okuta ne ọ ya ru uko uhunmwu ni, ọ na si ẹkoko. Ọ ghi si ẹkoko, ọ na tu oyi, ẹvbi ọghe ugamwẹ, ọ na tu ẹre yan rẹn. Ọ ghi tu ẹre yan rẹn, ọ na na erhunmwu wẹ Osanobua rhunmwuda zẹ. Ọ na tie evba ni wẹ ke na kpa, evba na gha tie ẹre owa Osanobua. Ọ te do sẹ ẹghẹ ni, eni na ka tie evba ni, ọ na re Luz. Eni ọghe ọgbọn ni na do hiẹn evba ni. Ẹdo, ẹmwẹ Osanobua ẹre na khin o. Ẹmwẹ Osanobua na khin o. Ẹmwẹ Osanobua na khin o. Osanobua ne ọ fiangbe ẹvbo ẹnrẹn na ne ima tie, ne ima vbe miẹn ya ru emwi ne ọ gha fiangbe ne ima. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ. Wa hia wẹ isẹ o, isẹ. Emwa ne ọ ghi do deba ma, wa bokhian, Francis Igiebọ, ọ bokhian o. Jeffrey Osasẹ, ọ bokhian o. Emwa ne ọ ghi rre hia vbe do deba ma, wa bokhian o. Ẹhẹn. Ukaẹmwẹ. Ukaẹmwẹ. Wa ghẹ wẹ ma ye do gbọn, wa ghẹ ne ọ miẹn ke na gua tie Ẹdo, ne ọ miẹn ke na gua zẹ Ẹdo. Ọnii wa uka ọmwa. Ukaẹmwẹ ọghe ẹre na. Ukaẹmwẹ ọnii ọre emwi ne a guan kan. Ukaẹmwẹ ọghe ẹre na. Ukpọgbọn, omuhọngbọn. Ukpọgbọn ọre omuhọn ọgbọn. Ọnii ukaẹmwẹ ọghe ẹdẹ nẹ ne a guan kan. Ukpọgbọn kevbe omuhọn ọgbọn. He! He! Ẹdo! He! Ukpọgbọn! Omuhọn ọgbọn. Vbene I tae ni, wẹ vbe tae, wẹ vbe tae. Ukpọgbọn! Omuhọn ọgbọn. He! Today, we have a topic. It's a topic for all of us. Something we need to reflect upon. Today's topic is New Year, New Beginning. New Year, New Beginning. Everybody, we need to look at this topic today. The message of today is coming to all of us from the Word of God. New year, new beginning. There is nobody who doesn't know the new year. We have heard about it. We waited for it. We are now in it. Today is the fifth day, day number 5 of this new year, January 2022. The message for you and for me today is New Year, new beginning. Oh! We wait to see what God will tell us about New Year, new beginning. Old year is gone. And it has gone with old things and old sayings and old works and old going out and old coming in. We are in the new year now. It's going to be a new beginning. It has to be new. Old things are passed away. 2021 is gone. We have passed it. We put it behind us. We are now in a new year, a year that we have never seen before. It is given by God, and we will live in it for God. Ahead of us lies another 365 days, 12 months. God has ushered us into it. We are standing in it. It calls for a new beginning. Ukpo ọgbọn ne a ma he miẹn ẹdẹ, ẹ i ma miẹn na. Ukpo ọghe owiẹ yi, ọghe nẹdẹ, ọ gberra nẹ o. Ọ gberra ne ọ zọla ne ọ gberra na. Ukpo ọgbọn ne a ma he miẹn ẹdẹ, I ma la na. Ẹ na ikpẹdẹ isẹn vbọ. Omuhẹn ọghe ọgbọn a la na. Ẹ na ikpẹdẹ isẹn vbọ. Ukpo ne ọ gberra, ọ gberra nẹ o. Emwi owiẹ yi ne ọ viọ khian, ọ viọ ọkpa nẹ o. Ọlọghọmwa ne ọ viọ rre, ọ viọ ọkpa nẹ o. Ẹsọn kevbe usẹ ne ọ gha lele ẹe khian, ọ viọ ọkpa nẹ o. Ẹdo, ukpo ọghe owiẹ yi ni, ọ gberra nẹ o. Ukpo ọgbọn a ghi la na, ne Osanobua gha rhie ne ima, Osanobua gha rhie ne ivbi ẹre. Uki iwe eva gbalaka, ọ wa rre odaro ima na. Uki iwe eva gbalaka, ọ wa rre odaro ima na. Uzọla ẹrọ vbe iye eha, ọ wa rre odaro ima na. Ukpo rhie, ukpo na vbe rre o. Vbene Osa ya gba agbọn na, wẹ a fo ẹdẹdẹmwẹdẹ, agbọn ne ọ fo nọ. Ẹ, ima na do si koko na do khama ima wẹ, ukpo ọgbọn rre, omuhẹn ọghe ọgbọn ọre a vbe lele ẹe. Omuhẹn ọghe ọgbọn, ẹdẹ ọgbọn, ẹrhiọn ọgbọn, ihọ ọgbọn, ẹwaẹn ọgbọn, ẹtin ọgbọn, iyobọ ọghe ọgbọn, afiangbe ọghe ọgbọn, alaghodẹ ọghe ọgbọn, egbe erọnmwẹ ọghe ọgbọn, ẹmwẹ ne unu ọba ọghe ọgbọn, iwinna ọgbọn, ẹfe ọghe ọgbọn. Ehia, ẹ i ma ghi ma odaro. Ọlọghọmwa ne ọ lele ukpo ne ọ gberra khian, ukpo ne ọ gberra mu ọlọghọmwa kpa o. Uwu emianmwẹ ne ọ rre ukpo ne ọ gberra ne ọ gha gha kpokpo agbọn, ọ mu gberra ọkpa nẹ o. Adeghẹ odieke, aho a ma miẹn, a sẹ koko ọ gha kua, ne ukpo ne ọ gberra mu khian, ọ mu gberra nẹ o. Ẹ ya fian, ẹ ya khian, ẹ ya rhan mwẹ. Ẹ rre obọ, ẹ rre owẹ, ẹ rre otọ, ẹ rre ukhunmwu. A tie a ma khuẹn niẹn, a gualọ ọ ma sẹ obọ, a ma rẹn eke ne agbọn gha yi, a la gbegbe, ọ gha sọn kevbe avan, vbene ukpo ne ọ gberra mu khian, ọ mu gberra nẹ o. Ukpo ọgbọn a ghi la na, ukpo ọgbọn ne wan na, ukpo ọgbọn ne ọ gba na, ukpo ọgbọn ọghe ẹfe, ukpo ọgbọn ọghe alaghodaro, ukpo ọgbọn ọghe iyobọ, ukpo ọgbọn ọghe ọghọ, ọghe oghọghọ, ukpo ọgbọn ọghe ọfumwegbe, ukpo ọgbọn ọghe amwẹ a gha khuan, a gha rhie mwẹ, ukpo ọgbọn ọghe egbe erhanmwẹ, ọghe emianmwẹ, a ghi la na. Larre ne I si obọ lahọ o. Okpia larre ne I si obọ lahọ o. Okhuo larre ne I si obọ lahọ o. o. Ẹvbo lare ne si uwa obọ lahọ o. Idunmwu lare na si uwa obọ lahọ o. Ẹgbẹ lare na si uwa obọ lahọ o. Emọ lare na si uwa obọ lahọ o. Amwẹ lare na si uwa obọ lahọ o. Ukpọgbọn, ukpọgbọn, ukpọgbọn. Omuẹhẹn ọgbọn. Mẹ kpọnmwẹ Ẹdo hia o. I kpọnmwẹ Ẹdo hia. I kpọnmwẹ Ẹdo hia ye iyobọ ọghe ukpo 2021. Ba I gha fuẹn ye fuẹn rre vbe ne ukpo. Na vbe tutu ivbi Ẹdo na vbe ọmwa. Wa lare na do wa gbe osa vbe ọmwa. Wa lare na do wa ru ọghe Ẹdo mwa, wa na gele rre. Vbene uwa ya rre hia fẹfẹfẹ, ikpia nọ o, ikhuo nọ o, ọmobọ nọ o, ọmowẹ nọ o, igbama nọ o, ihọnre nọ o, ediọn nọ o, ighele wa khin o, wa hia wa rest. Mẹ kpọnmwẹ Ẹdo hia ye iyobọ ọghe ukpo 2021. Wa hia wa rest. Ne ọ ru ne uwa ẹghẹ vbe uwa o. Wa gha ye obọ ru ọre ima ne uwa, wa gha ye owẹ ru ọre ima ne uwa. A i miẹn ukpo wa ma sẹtin ru. Iyobọ Osanobua na wa ta na, ọ wa nọ o. Afiangbe Osa, ọ wa nọ o. Alaghodẹ ọghe Osanobua, ọ wa nọ o. Iyobọ ọghe Osanobua, ọ wa nọ o. Wa ya fẹ ne ọ rhie iyobọ ye emwi ne ima ru mwa. Wa ya fẹ ne ọ rhie do da ehọ. Wa ya fẹ ne ọ rhie do wu ughe. Wa ya fẹ ne ọ rhie do rhie ewanniẹn ye ẹmwẹ na nọ, ọta na nọ rẹn. Wa ya fẹ na tie na miẹn, uwa gha ma vbe agbọn. Ukpo na, ọ gha fiangbe ne uwa vbe odẹ hia fẹfẹfẹ, owa kevbe odẹ. Wa hia wẹ isẹ o, isẹ. Mẹ kpọnmwẹ uwa. Vbene mẹ kpọnmwẹ uwa, erha ivbi ekhama Osanobua ne ọ fiangbe uwa. Afiangbe wa gha miẹn o, isẹ. Emwa ne a ma deba ma ne ukpo. Ukpo na ma vbe werriegbe tie uwa nian, wa vbe do deba ma. Emwa ne ọ tie la wa, ne ọ wẹ na zẹ yọ. Ukpo na ma vbe tie uwa nian, wa do deba ma. Ọ gha wẹ mwẹ emwa, ẹre na khin. Ọ gha kugbe ọghe Ẹdo, ẹre na khin. Ọ gha na ghodaro, ẹre ma ye. Ọghe Ibeleku, ọghe Izohu, ọghe ọmwa ọvbehe, ọghe Igbọvọ, ọghe ọmwa ọvbehe, ọghe Osanobua ne ọ huan ẹre na. Wa gie agbọn hia do deba o, tie ọtuẹn rre, tie ọse ruẹ rre. Wa hia fẹ ne ọ rre emwa ke emwa ne ẹ i rre emwa, dẹ uwa hia fẹ, u yọ Osanobua, ikpọnmwẹ uwa ru Ẹdo. I bring appreciation to you all. Appreciation to you all for your cooperation in the year 2021. Appreciation to all people, all people who have been on this platform, all people who have come here on Wednesdays and Fridays to join us in this platform, all people who have watched our presentations, all people who have come to hear what we have to say, all people who have recognized the sweat of our face, who have recognized what we are trying to do, all people who have cooperated with us and joined us, all people who have come to answer our prayers, all people who have come to answer our questions, all people who have been there for us, who have been looking forward to our coming. God will bless you and bless your household and bless your work and bless your family and bless your clan and bless your business and bless your going out and bless your coming in. This year, 2022, shall be your year of blessing. In the name of Jesus Christ. Amen. I just want you to know that I appreciate you. I appreciate you. For the time you spend here, I appreciate you. For having us in mind at all, I appreciate you. For joining us to do our presentation, I appreciate you. For calling other people to join us, I appreciate you. You are my people. You are God's people. I appreciate you. For your holy mind and holy thoughts about us and about our work, I appreciate you. God bless you. God reward you. God cause his face to shine upon you. God be merciful unto you. God grant you the desires of your heart in year 2022. In the name of Jesus Christ. Amen. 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 That you will hear Aaron Manani. I hope all of us have heard about these prayers. Ẹghẹ na ye na, vbe ukpo vbe a gba tama ukpo hẹn na, a na tama mu ghe odukhunmwu. Wẹ tama mu ghe odukhunmwu, oko. Wẹ tama mu ghe odukhunmwu, ẹghẹ na ye na, a na tama mu ghe odukhunmwu. Ẹghẹ na ye na, vbe a tama ukpo hẹn na, ukpo ọgbọn na, a na tama mu ghe odukhunmwu, Ẹdo, wa tama mu ghe odukhunmwu o, tama mu ghe odukhunmwu, tama mu ghe odukhunmwu. Ikpia hia, wa tama mu ghe odukhunmwu. Ikhuo hia, wa tama mu ghe odukhunmwu. Igbama, wa tama mu ghe odukhunmwu. Ihọnrhe, wa tama mu ghe odukhunmwu. Vbe a tama ukpo hẹn na, ukpo ọgbọn na, wa gia si koko na tama mu ghe odukhunmwu o. Na ke odọ ni gualọ iyobọ rre, eke ne iyobọ mwa kere, ebe ne ọ wanrẹn wẹ mẹ a tama mu ghe odukhunmwu, eke ne iyobọ mwa kere. Iyobọ mwa ke obọ Osa ne ọ ghe odua rre, ne ọ ya agbọn kevbe ẹrinmwi. Irẹn ne Osa ne ọ ghe odua, irẹn khian vbiẹ rhunmwuda, Osanobua vbiẹ rhunmwuda. Ọ emwikemwi ne ọ gualọ ne u ho, ọ ho ne ọ dẹghẹ ẹre, ọ ho ne ọ kpasẹ yọ nuẹn. Wa tama mu ghe odukhunmwu, ghẹ ma ogho otọ. Ẹdo, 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 wa ghẹ ghi ma ogho otọ. Ghẹ ghi mu uhunmwu rhu otọ. Ẹdo, ghẹ miẹn o, ne ẹki ya do. Ẹdo, ghẹ ku egbe mu ne agbọn ọkpa yaya. Ẹdo, wa ghẹ tila rua o, wa gia khian a na ma ka yọ. Wa tama mu ghe odukhunmwu. Vbe ekpa vbe uka mwẹ na gu Osanobua, wa tama mu ghe odukhunmwu. Ekpa vbe uma mwẹ, ọ wu uwẹ kevbe amwẹ kevbe emọ, wa tama mu ghe odukhunmwu. Ghẹ mu uhunmwu rhu otọ, ekpa ghẹ gbe ne u ye na biẹ ruẹ yi, wa tama mu ghe odukhunmwu. Ekpa ghi dun, ekpa ẹvbo na biẹ ruẹ yi, wa tama mu ghe odukhunmwu. Ekpa ghẹ ẹvbo na, eke ne agbọn rrie, eke ne agbọn ghi rrie, ne agbọn mu rhunmwuda, wẹ tama mu ghe odukhunmwu. Ẹdo, wa ghẹ ghi ma orhu otọ, wa ghẹ ghi ma orhu otọ. Ukpo ọgbọn na la na, Ẹdo ya tama mu ghe odukhunmwu. Wa tama mu ghe odukhunmwu, wa miẹn iyobọ Osanobua ne ọ kẹ ẹrinmwi dee, ne ọ kẹ ẹrinmwi dee, ne ọ kẹ ẹrinmwi dee, ọ gha su uwẹ obọ, te ọ gha su uwẹ obọ, te ọ gha su uwẹ obọ, te ọ gha su uwẹ obọ. Osanobua rre ẹfe yan agbọn na, te ọ gha su uwẹ obọ, ọ gha rre amẹ yan agbọn na, ọ gha su uwẹ obọ, ọ gha rhie ovẹn uki eso rre, ọ gha su uwẹ obọ, ọ gha rhie ẹho uki eso rre, ọ gha su uwẹ obọ, egbe ne ọmwa gha kharha kua, te ọ gha su uwẹ obọ. Afiangbe ọ gha kharha uki eso rre, ọ gha su uwẹ obọ. U ma vbe agbọn na, tama mu ghe odukhunmwu, ne u miẹn vbe obọ Osanobua, ne u miẹn yi emwi ne ọ gha rhie nuẹn ukpo na. Ghẹ ku egbe ye uwu owa, ghẹ mu uhunmwu rhu otọ, ghẹ ghi mẹ, ghẹ ghi suakpa, tama mu ghe odukhunmwu, tama mu ghe odukhunmwu, gha mwẹ gie odu, gha mwẹ ẹtin o, Ẹdo wa gha mwẹ ẹhiọn o, Ẹdo, te gha gba agbọn da agbọn, Ẹdo wa ta egbe, Ẹdo wa rhie ọre, Ẹdo wa mu egbe. Tama mu ghe odukhunmwu. Now is the time to look up. Now is the time to look up to heaven. At this time of the year, it is a time to look up to heaven. It's the time for a new beginning, Edo. It's time for a new beginning, my people. It's time for a new beginning, my family. It's time for a new beginning, my community. It's time for a new beginning, my world, my nation, my people. It's time for a new beginning. Don't look down. Don't look down. Don't put your head down. Don't be sad. Don't mope. Don't regret. Don't be deflated. Don't be discouraged. It is time to look up. At the beginning of a new year, God has opened another door for us. God has opened another opportunity for us. God has given us another chance. God has given us another day. God has given us another week and month and another year. It is time to get up. It is time to get up. It is time to wake up. It's time to look up. When you look up, look up to heaven. God will bring the blessings of this year from heaven. You should be there to represent yourself. You should awake to represent yourself. You should stand up for yourself. You should be a present to get the blessing, the blessing of hope, the blessing of riches, the blessing of strength, the blessing of wisdom, the blessing of food, the blessing of raiment, the blessing of salary, the blessing of increment, the blessing of dividends, the blessing of business, the blessing of wisdom, the blessing of advancement, the blessing of riches. The blessing. Be there, stand out, stand out. Get your hands out and receive from God. The blessing of rain will come from heaven. The blessing of sunshine will come from heaven. The blessing of good weather will come from heaven. The blessing of good health will come from heaven. The blessing of increment will come from heaven. The blessing of advancement will come from heaven. The blessing of achievement will come from heaven. The blessing of success will come from heaven. The blessing of dividends will come from heaven. The blessing of benefit will come from heaven. Stand out. Take your two hands forward. Come on. Take your two hands forward to receive, to receive, to receive, to receive, to receive for yourself, to receive for your family, to receive for your clan, to receive from your village, to receive from your city, to receive for your region, to receive for your state, to receive for your nation, to receive for your world. God will bless us in 2022 in the name of Jesus Christ. Amen. You have to be there to receive. Here is an illustration. Egiemwi ne a ghẹ wa ghẹ. Okpia ni na tie Jacob. Ọ rre Bible ni ma tie Genesis wẹn yan ogie, ẹ ma tie ban. Uvin gbe ya sẹ uvin ọkpa rre ogie. Okpia ni na tie Jacob. Ọmọ Osanobua gha nọ. E Jacob, e Jacob ghe odukhunmwu, ọ na bẹghe Osa, ọ na fi agbọn rẹn werriẹ nẹ, ọ na ya khian umamwẹ. E Jacob ghe odukhunmwu, ọ na bẹghe Osa, ọ na fi agbọn rẹn werriẹ nẹ, ọ na ya khian umamwẹ. Emwa ya fẹfẹfẹ ne ọ ghi tama Osanobua, ọ dẹ Osanobua, Osanobua gha rhie agbọn rẹn ya khian umamwẹ. Ọ ya agbọn ya khian umamwẹ, Osanobua gha rẹn. Osanobua gha mwa na agbọn ne ọ gbe ọmwa vbe erhunmwu. Osanobua gha mwa na agbọn ne ọ gbe ọvọ ọmwa. Osanobua gha mwa na agbọn ne ọ khu iwu ọmwa. Osanobua gha mwa na agbọn ne ọ si ọmwa vbe igho dieke. Osanobua gha mwa na agbọn ne ọ mu ọmwa ẹko wan. Osanobua, Osanobua, ọ wan fo. Ghe, okpia na na tie Jacob na, agbọn na lọghọ. Ọ na tie aro ne ọ fue vbe owa erha. Irẹn ohoghe a gha fue, ọ na sobọ. Ọ na tie aro ne ọ to ohoghe, ọ na tie aro ne ọ fi ibeleku. Ọ ghi gbe ye ogbẹrẹ, ọ na miẹn wẹ, Alaghodẹ ọre na. Ọ na wẹ irẹn wa khian, iran ya gualọ Osanobua ne irẹn na ọta. Ọ ghi zẹ khian, ọ na do sẹ ẹgbo ọkpa. Ẹdẹ na mu. Ẹdẹ na mu, ọ na wẹ, iran lovbiẹ ye emwa. Ọ na si avbe okuta ne ọ rre evba koko, ọ na mu uhunmwu yan rẹn ne iran ya lovbiẹ ye emwa. Ọse evba ni ẹdẹ mu, ọ ma gberra evba, ẹdẹ mu, ọ mwẹ ẹghẹ ne ẹdẹ ya mu. Ẹdẹ gha gbe, ẹdẹ gha mu o, ẹdẹ. Ọ mwẹ ẹghẹ ne ẹdẹ ya mu. Emwa ne ọ da gbe da mu, ọ mwẹ ẹghẹ ne ẹdẹ ya mu. Emwa ne ọ fue, ọ mwẹ ẹghẹ ne ẹdẹ ya mu. Emwa ne ọ ya ọghe rẹ khian ọghe, ẹdẹ gha mu. Emwa ne a ye egbe iran vbe Osanobua, ẹdẹ gha mu. Oh! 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 Ẹdẹ gha mu. Ẹdẹ ọghe Jacob na kha na, ọ na mu. Owẹn na dokun. Ọ na ghe egbe ẹre ọghe otọ ọghe ukhunmwu. Ẹdẹ ọ wa mu na. Vbe iran ye na? Egbe hia na ku ohiọnhiọn, ọ na wa sẹ egbe hia ne Osanobua wẹ, de erriọ ghi nọ, ọ maa. Ọ na si okuta koko na mu yan, ọ na vbiẹ. Ọ i vbiẹ, ọ na mina. Ovbi ma gie vbiẹ. Egbaraka na kotọ a ghi so. A vbe gele Osanobua na khian khian rre vbọ. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Osanobua tobọ na ru wẹn. Ọ na khama Jacob na wẹ, Jacob, u lẹ khian, u mwẹ kilo lẹ rrie. Ọ na yan Osanobua. Vbene irẹn gu erha odede gha Abraham gha rrọọ, erha irẹn vbe gu erha gha Isaac vbe a rrọọ. Ya vbe gu erha rrọọ, de uwẹ na rhie owẹ lele irẹn. U na mu irẹn, irẹn Osanobua ke odaro. Iran deba wẹ, ekhẹ ne u rhie, iran suẹ ye suẹ rre. U wa biẹlẹ, u wa mwẹ egbe ẹre. Uwu uwẹ a na fian gbe uwu otagbọn hia. Jacob ghi rhie ọre na wẹ, iye, Osanobua vbe rre emwa. Ee! Iye ma rẹn Osanobua rre emwa. Ọ na wẹ, owa Osanobua na wa khin. Owa Osanobua na wa khin. Ẹghẹ ne Jacob ya vbe uyi ofiyan werriẹ ni, ne Osanobua na ye obọ kan rẹn, agbọn rẹn na fi werriẹ. Osanobua na wẹ irẹn gha fian gbe o, eke ne u rhirhi gha ye, emwikemwi ne u rhirhi gha ru, ne u rhie obọ ye, iran gha fian gbe. A khian, wa yo, u gha vbe rre. Jacob na ghọ wa, agbọn rẹn na fi werriẹ vbe asọn ni. Ẹdẹ ne ọ do miẹn deba Osanobua, ẹdẹ ne ọ do dekun Osanobua, ẹdẹ ne ọ do diguẹ ne Osanobua, ẹdẹ ne ọ do viọ obọ vbe odukhunmwu ne Osanobua, agbọn rẹn na fi werriẹ. Ọnii ma hia fẹ wa gualọ ẹdẹ nẹ o, ukpọgbọn na la na, wa gie ima do deguẹ ne Osanobua. Ma do nọ Osanobua afiangbe, ma do nọ Osanobua umamwẹ, ma do nọ Osanobua agbọngbọn, ma do nọ Osanobua ọfumwegbe, ma do nọ Osanobua uwanmwẹ. Ma na do sẹ okhọ ra, ma sẹ emwi dan ra, ma do nọ Osanobua uwanmwẹ. Ma na do so go Osanobua, ye khọ ya go Osanobua, na sẹ ẹbọ ra re. He! Ofue, ogberu, ọlọghọmwa. A mu ehia fua o. Ukpọgbọn na la na, na viọ obọ da dukhunmwu ne Osanobua. Osanobua ne ọ fiangbe Jacob, vbene ọ wa ta ẹmwẹ wa nọ, ọ wẹ irẹn sẹ rae. Emwikemwi ne irẹn wẹ ọ sunu ọdagbọn, ọ sunu ọdagbọn. Wa gie ima vbe dobọ mu Osanobua. Ma ghẹ sẹ Osa ra, Osa ghẹ sẹ ima ra. Ukpọgbọn na rhie ne ima na, Osanobua vbe rhie ẹdẹ ye otọ, ne ima ya fi werriẹ, ne ima ya lele, ne ima ya rọnrẹn, ne ima ya gae, ne ima ya vbe ọgọ dia vbe Osanobua. Emwi ne ọ winna ru ya fẹ, vbene wa tama Jacob ne ọ gele ọgha wẹ ọ gbae. Ọmwa ne ọ tie Bible gele miẹn wẹ eke ne ọ yo, ọ na ẹfe na sakua. Ọ ghi die owa, ọ ma sẹtin viọ emwi ne ọ mwẹ ra dee. Ẹfe sakua. Erriọ ẹfe uwẹ a vbe sakua. Sokpan wẹ i ka viọ obọ da dukhunmwu. Sokpan wẹ i ka viọ orhiọn wọn ne Osanobua, u ka kha nẹ wẹ, ne uwẹ ka ru ya fẹ ọre. Eye Jacob ka kha wẹ, ne ka ru ya fẹ ọre. Irẹn te lẹ khian, na mẹ a sẹtin lẹ ne Osa, a i mwẹ eke na lẹ Osanobua rrie. A sẹtin lẹ ne Osa. Obọ a na miẹn, ne uwa rhọ, ne uwa rhọ rhọrhọrhọ vbe ẹvbo, kevbe igbogbo, ne ọghe Osanobua, eni ọre. Osanobua ya fiangbe, iso ẹre ọ ke rre ẹfe rre. Osanobua ya fiangbe, iso ẹre ọ ke rre umamwẹ rre, alaro odaro, ọfumwegbe, egbe erhanmwẹ, otọmwẹ, igho, owa, ẹtin, kevbe iwegbe, owa kevbe odẹ. Odukhunmwu kevbe ẹre rre. Na do viọ vbe obọ, obọ erha ma obọ iye ma na, eni ọre. Ọna ne ọ gu Osanobua hia fẹ, Osanobua fiangbe iran. Jacob ghi rhie na wẹ, iye, owa Osanobua na wa. Imẹ ma rẹn. Ọmwa ya fẹ ne ọ gu Osa, eke ne iran ye ya fẹ owa Osanobua ẹre nọ. Ọ igue nọ o, ọ adagba nọ o, ọ agọ nọ o, ọ odugbo nọ, eke ne iran la ya fẹ owa Osanobua ẹre nọ. Ọni emwa ne ma rẹn Osa, iran ma rẹn ọnii. Iran gha ro ya, wa ye sọsi ọkpa, a go Osanobua. Owa Osanobua, ẹ i ma ye na, vbene ima wa vbe guan na. Odaro Osanobua ma ye. Wẹ mu egbe o, omuhẹn ọghe ọgbọn, ẹ ọrọre ukpọgbọn. Omuhẹn ọgbọn ẹ Jekọb ghi do la. Omuhẹn ọgbọn ima gha vbe la. Ukpọgbọn ẹ Jekọb ghi do la. Ukpọgbọn ima vbe la na. Omuhẹn ọgbọn ọghe ima vbe nọ. Ebe ọghe Jekọb a fi ẹe werriẹ. A ya khian fian gbe. Ọmwa na te wẹ na gbua, a te ghe na gbe ẹmwẹ vbe ẹvbo. Ọ na do khian na i gualọ na lẹ gbinna. Osanobua gha fi ẹdẹ ne ọ ghi ma ya fẹ werriẹ khian umamwẹ, isẹ. Osanobua gha fi iwinna ma ya fẹ khian ọfe, isẹ. That man, Jacob, was a man of God. But he was beginning to live a bad life. He was beginning to be a scammer. He was beginning to be a fraudster. He was cheating. He thought that the things of this world, you can get them, all the blessings of this world, you can get them by the strength of your arm, by your cunningness, by your smartness, by your wayo, by the evil car prices. Jacob wanted to be big and great, to inherit everything about his father's house. But he soon discovered that it was dangerous to do so. He soon saw that it was wrong to do so. He soon saw that there is no place to hide after you do evil. Oh! He found that there is no hiding place for an evil man. Oh! Therefore, his two legs were not fat enough for him to run. He ran. As he was running, he didn't know where he was going. He came to a place, on one day, he came to a place, it was sunset. He could not continue. It was sunset. That day was a sunset for Jacob. Jacob, the son of Isaac. Sunset. Listen, there will be sunset for everybody. No matter how strong we are in the world, there will be a sunset that you cannot go beyond. No matter how crafty you might be, no matter how cunning you might be, no matter how smart you might be, no matter what a scammer you can be, there will be a sunset. You cannot go beyond the sunset. There will be a day you will meet God. Jacob, he met God on the day of sunset. He met God. He found that there is no place to run away from God. There is no place to hide. You might pretend to run, but you cannot hide. No matter how strong you are, no matter how powerful you are, no matter how great you are upon the earth, no matter how wealthy you are, no matter how wise you are, no matter how learned you are, no matter how you wield the powers of the earth, your day will end. There will be a sunset. And you will meet with God. You may believe it, but God is waiting for you on your sunset. And Jacob had given up all hopes, his craftiness, his smartness, his strength. He had given up, he had come to his sunset. He raised up his hands. When he slept, he found that even this earth is linked up to heaven. God is aware of everything on the earth and the heaven. He saw angels going up and down the ladder. Oh, oh, ee. It's very easy for human folly to deceive a man to think that we got it all together. When Jacob dreamed that night, he found that, oh, he could run, but he could not hide. Even though he was small on the earth, God was seeing him from heaven. And God told him, "Listen, I am the Lord, the God of heaven. I'm the God of your father Abraham, your grandfather Abraham, and the God of your father Isaac. Wherever you go, I know. But now that you are giving up and giving up for me, you will surrender unto me. I will bless you. I will be with you. Wherever you go, I will be with you. I will bless you. I will bring you back to this land. Through your family, all the families of the earth will be blessed. I will not leave you until I accomplish that which I have called you for." And Jacob awoke and he saw, "Oh, wow. This is the house of God, Bethel. The house of God." Wherever God's people are, is God's house. Because the Spirit of God will be there. And so he named that place Bethel, the house of God. The former place where his name was Luz. The Bible tells us that after he woke up and he blessed the name of God, he even poured oil. He poured oil upon the stones which he used for a pillow. He made it to become a pillar, and he poured oil on it. He poured oil on it. He poured oil on it. And he called upon the name of the Lord. Woo! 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 And he worshiped God. He surrendered unto God. For him, it became a new day and a new life. Listen, all of us, we are getting another chance. Now, 2021 has come to an end, and the sun was set. For most of us, whatever we have been doing, the sun was set. All our struggles and trials, the sun was set. All our incapabilities and our backwardness and our limitations, they came to a set. Now we enter a new year. We need a new covenant, a new beginning. And I ask you to look up unto heaven. Wherever you are, God is seeing you. Whether at home or abroad, God is seeing you. He knows you. He knows your downside and your uprising. He knows where you are going and your plans. This year is a new beginning for you. It's a new chance for you. It's a new life for you. Get ready to receive from God. Get ready to follow in God's direction. Get ready to hear from God. Get ready to do what God says. Get ready to receive your blessing. Get ready to put your own desire before God. Get ready to walk in the path of righteousness. A new year is a new beginning, and the chance is before you. 12 months, 52 weeks, 365 days, that you may walk in the presence of God. And God said he will accomplish that for which he has promised concerning you, and you will get it. Only stand up. Stand up and look up to God. Ukpọgbọn na, ukpọgbọn na, ọ gha fiangbe ẹre nọ o, ọ gha oghọghọ ẹre nọ o, ọ gha ọyẹnmwẹ ẹre nọ o, ọ gha la odaro ẹre nọ o, ọ gha efe ẹre nọ o, ọ gha ọfumwegbe ẹre nọ o, ọ gha umamwẹ ẹre nọ o, ọ gha egberranmwẹ ẹre nọ o. Ẹre nọ ne uwẹ, ẹre nọ ne ima hia, vbe emwi hia fẹfẹfẹ. Isẹ, isẹ, isẹ. So this new year, ukpọgbọn na, vbe u ghi sẹ, ẹdẹ ebi ghi ro, vbe u ghi rhie obọ da do ne Osanobua, vbe u ghi na erhunmwu Osanobua na, Osanobua rre hia, ukpọgbọn na, ehia fẹẹrẹ na wẹ wa nọ. Ehia fẹẹrẹ na wẹ wa nọ o. Ẹfe o, egberran o, alaghọda o, ọfumwegbe o, oghọghọ o, uyi o, utọmwẹ o, ọ wẹ wa nọ ukpo na. Vbe eni Jesu Kristi. Isẹ. You claim for yourself, therefore. You have reconciled with God. You have ended the year of 2021. Now it's a new year and a new beginning. You claim for yourself. Claim for yourself. This is your year of blessing. Amen. This is your year of joy, amen, and of progress, amen, and of peace, amen, and of good health, amen, and of good benefits, amen, and then of achievements, amen. In all aspects of life shall be for you. Amen. Only you stand up. Only you stand up and look up to heaven. You will walk and you'll be blessed. Amen. You go out and come in and you'll be protected. Amen. You will pray your desire to God, you will get them. Amen. When you sow, you will reap. Amen. When you trade and do business, you will get great rewards. Amen. Great dividends. Amen. You have wisdom and knowledge to go about the things of this world. Amen. Only you stand up, don't look down. When the sun rises, you rise. The rain will fall upon your farm, and you will make progress. In the name of Jesus Christ. Amen. Wa kpaegbe o Ẹdo. Wa kpaegbe o, ẹtu ẹmu rhotọ. Vbene a ta ban, efe ya wẹ khian khin. U gha like, u na do ẹki, afẹngbe ne ma miẹn ẹdẹdẹ, eya do tore yan wẹ. Isẹ. U gha mu ugbo na ke emwi, emwi ye sẹ ne ọ ya ma, ọ rẹ ovẹn ne ọ wa mẹ ne Osanobua gha rhie rre, u wa bian fiangbe vbe ya fẹfẹfẹ. Amen. Ẹwaẹn kevbe iye emwi na yan agbọn, eya gha tuẹ obọ. Amen. Egbe na mu ya yin ukpo na. Amen. Ọfumwegbe, oghọghọ, eya gha tuẹ obọ ukpo na. Amen. Isẹ o, vbe eni Jesu, isẹ. Ọkpa nọ wẹ ladian, viọ obọ ladian, viọ ne Osanobua. Ukpo na gha wẹ. Emwi ya fẹ ne u rhirhi gualọ, uwa tama Osanobua, ọ gha tuẹ obọ. Ukpo ọgbọn la na, omuhọn ọgbọn ya la na. Emwa ne ọ wa vbe ye ne ukpo iran wẹ, oyi iran gha rra, eni ya gberra nọ o. Emwa ne ọ wa vbe iran wẹ iran mu iyobọ mẹ, iran wẹ iran gha miẹn evbare, emwi gha do vba iran vbe kene iran lo dọdọ yi, u fẹko, u fẹko ni gberra nọ o. Ukpo ọghe omuhẹn a ye na, ọghe ọgbọn a ye na. Ukpo ọgbọn ọghe omuhẹn a ye na. Ọ wẹ ne u kpaegbe ne u ghe odukhunmwu. Eke ne iyobọ wẹ ke dee. Iyobọ wẹ ke obọ Osanobua do dee. Iro ne ọ ma gba, iro ọghe kẹkẹrẹ, iro ọghe ebeleku, iro ọghe esu, iro ọghe ebiebi, ne a gha ro vbe enu ukpo ne ọ gberra ni, eni ya gberra nọ o. Ukpo ọgbọn ghi la na. Iro ruẹ te ọ khian gha gba, iro ọghe ne ọ huanrẹn, ọghe Jesu, ọghe Ovbi Osanobua, ẹ ọghe ebeleku, ẹ ọghe ohoghe, ẹ ọghe ofure, ẹ ọghe esu, ẹ ọghe ebiebi. Ukpo ọgbọn la na. Omuhẹn ọgbọn ẹre la na. Wẹ fi ẹdọ legbe ne u ghe Osanobua lẹga wẹ. Ọ miẹn ke lẹ la. Ẹ ye ukpo na ya khian ọghe ukpo. Ukpo ọgbọn la na, uwẹ ivie obọ yan obọ Osanobua. Ne ọ rhie wẹ la ukpo ọgbọn ne ọ la rhie wẹ la ẹdọ. Ukpo ne ọ wan, gie ekhọe wẹ wan, gie orhiọn wẹ wan. A ghi ma mwẹ, Bible na Osanobua ye rhie ne ima hia fẹ, u tie ẹre odaro ehọ, ẹmwẹ Osanobua, u sẹtin, ẹ ye kẹ. U sẹtin bi rhugbe ẹmwẹ Osanobua. Emwa na gbọn sẹtin, iran ti mu ohan hẹ, Osanobua mu ohan hẹ. Ẹ kia obọ rre, ghẹ miẹn o. Kpaegbe ne u na rua. Ghẹ ẹdẹgbe Ẹdo, ẹdẹgbe Ẹdo, ẹdẹgbe Ẹdo, ọ gbe vbe owa, ọ gbe vbe odẹ. Ukpo ọgbọn la na, ẹ ukpo ye ru, ẹ ukpo ma rẹn eke na rrie, ẹ ukpo ghi ma kpesu, ẹ ukpo ghi ukọnmwẹ, ẹ ukpo ghi ọzuọ ne ima kọn, ẹ ukpo ghi emianmwẹ, ẹ ukpo ghi alaghodieke, ẹ ukpo ghi igbọvo, ẹ ukpo gha ma rẹn sẹ aro uwu ebiebi. Ukpo ọgbọn la na, ọ ghi urhukpa nọ o, ọ gha la odaro nọ o, ọ ghi ẹtin nọ, ọ ghi igbegbe nọ o, ọ ghi ẹwaẹn nọ, ọ ghi irẹnmwi nọ o, ọ ghi egbe nọ mwẹ nọ o, ọ ghi utọ mwẹ nọ o, ọ gha fiangbe nọ o. Obọ ruẹ na, ẹ gie winna. Obọ ruẹ na zu obọ ne ọ rhie emọghẹdẹ. Obọ ruẹ na Osanobua rhie ne uwẹ na, agbọn ne ọ rhie ne uwẹ na, aro ne ọ rhie ne uwẹ ya dẹ odẹ nẹ na. U mu egbe ne ọ ya dẹghe emwi, u mu egbe ne ọ ya bọda mu emwi, u mu egbe ne ọ ya duẹki, u mu egbe ne ọ ya gbugbo, u mu egbe ne ọ ya gbogo, u mu egbe ne ọ ya ru ẹwinna, u mu egbe ne ọ ya winna, ukpọna ne a la na, ukpọna ne a la na, ne a ya khian la odaro, ne a ya winna, ne a ya rhie egbe ma, ẹ i nọ. Ẹdo, Ẹdo, Ẹdo. Ọghọgbọn ta rre o, ukpọgbọn, omuhọngbọn. Osanobua ne ọ rhie asẹ ne ima vberriọ o, vbene ọ ta ẹre na, isẹ. Ọ gie ya si ima mwa vbọ o, isẹ. A year to move forward, everybody. No more closing of your hands. No. Don't close your eyes. No. It's a year to move forward, a year of progress, a year of work, a year of industry, a year of business, a year of righteous thinking, a year of good speculation, not a year of jealousy and strife and craftiness. No. We lay our hands in the hands of God. And we ask, oh God, that you will take us through this year successfully. Show us your way of righteousness. And Lord, when we open our minds and our hearts to you for good works, for righteous works, for holy works, may you bless them, oh God. Lead us to where we can find sweet waters. Lead us to where we can find great dividends for our lives, for progress, prosperity, and great benefits of life. Teach us, O Lord, to be holy people. All we ask in the name of Jesus Christ, our Lord. Amen. Old things are passed away, behold, all things are new. Ma rhie obọ yan obọ Osanobua ne Ogodua. Ma ma dẹ, ma gha rẹn odẹ gie ima bibi aro. Ma nẹ do gie ima vbe la odaro ne rhurhu ukpo na. A la odaro ọghe egbe emọ, egbe amwẹ, egbe owa, egbe odẹ, egbe ẹvbo, egbe idunmwu, egbe uhunmwu otọ ẹvbo hia. Osanobua ne Ogodua. Ẹki ima gha do gie ima miẹn vbe ọkpọghọ zọghọ. Ugbo ma gha gbe gie ima miẹn uma mwẹ vbe ọkpọghọ zọghọ. Emwikemwi ne ima gha ru, Osanobua la mudia ke emwa o. Wẹ afiangbe ma, afiangbe gha sẹ ima obọ. Ọmwa ne uwẹ rhie na, ẹ ọ mwẹ, la rhie ne ima nẹ do. Osanobua lahọ wo. Ẹ gie ima ghi kia obọ rre. Ẹ gie ima ghi gie ne agbọn ya yaya. Osanobua lahọ wo. Fiangbe do vbe odẹ ya fẹ, u rhie ima obọ ukpo na. A miẹn ọma, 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 umamwẹ, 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 ẹfe, kevbe iwegbe, kevbe irẹnmwi, emwi ya fẹ ma yan agbọn, e ya sẹ ima obọ. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa, isẹ, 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 wa hia wẹ isẹ o, isẹ. I'm grateful to God for all of us who have come today. I greet you all in the name of Jesus. Mary Osaze Peter, Happy New Year to you. Ruth Bello, God bless you. Happy New Year to you. Jackson Charles, Iselogbe, Koyo, ECOWAS, Isẹ o, ECOWAS, Osanobua fiangbe o. Blue Shine, Blue Shine, Aguero o. Glory Iyamu, Osa fiangbe o. Enoma Gift, Osanobua fiangbe o. Jeffrey Osas, Osanobua fiangbe o. Francis Igebo, Osanobua fiangbe o. Glory Iyamu, Osanobua fiangbe o. On Friday, we'll come back to do Edo culture, Edo values, Edo history. I ya khuẹ vbe Friday, ma werriegbe dee. Tọmọ wa vbe nọ ma dee nọ vbe do deba ma. Emwi ne ima ru ya fẹ, ehia rre uwu okun na o, u gha re, u gha re ne ọ tie ruẹ, gha re ne tuẹn. Ukpo na a ya la odaro. U gha re, ẹgie vbiẹ evba. Ọ vbe khian ya khuẹ, Osanobua gu uwa ya rrọọ, wa fẹko, wa fẹko, ukpọgbọn ye na o, emwi ya fẹ khian ọgbọgbọn. Eni Jesu Kristi ne Osanobua, isẹ, ọ do hia do, ọ vbe baba do, ọ vbe iye do, ofunmwegbe ma gha miẹn, afiangbe ma gha miẹn, vbe eni Jesu Kristi, isẹ, isẹ.